Театр ул тылсым, мөгъжиза. Театр дөньяла бик уникаль күренеш. Һәрбер театрның тарихы кабатланмас һәм бик мавыктыргыс. Чөнки уның битләрендә фақат кешеләр, шәхестәр язмышы. Салават дәүләт башкорт драма театрына 90 ел. Күпме икән ул? Әллә бик азмы? Театр өчен күп тә түгел кебек. Әмма шу вакыт эчендә фақат юлдар үткән ул һәм алпат кына тарих язган. Зәки апай бына көне буе тукталып әлбәттә тырышты һәм безгә тарихты һөйләп калдырды. Нимәнән башланганын. Бына ул мине шул тиклем шул сакта тетрәндерде. Бына мин әле лә исләйм дә күзләргә хатта яшьтәр килеп тыгылды. Ул әйтте инде, бына без 1933 елда тәү башлап Галиябану спектаклен куйдык. Ул вакытта без һәвәскәр кружок кына артистлары инде. Шуннан һоң ошо Якупов дигән директорыбыз, ул инде үзенең партком эшен ташлап, ошо театрды етәкләп, уны колхоз-совхоз дәүләт театры итә. 30 елдар халыкты наданлыктан сыгару өчен көрәш, мәдәнилеккә сакыру соры. Совет хөкүмәтенең бер феноменаль күренеше булып колхоз-совхоз театрлары барлыкка килә. Шулардан беренчеһе һәм Башкортстанда гына түгел, Союзда хакланып калган бик аз театрларның береһе Авыргазы колхоз-совхоз театры. Кешеләр язмышының аяныслы юлдары үтелгәндә, өмет, хыял, бер таяныс, яктыга ынтылыш булып тугандыр ул театр. Ул вакытта театрның режиссеры булып Елизавета Сыртланова-Шляхтина була, директоры Барай Сафин. Һәм бuna бик кызыклы безнең өчен кадерле булган архив материалдар бар. Улар 34 елда булган приказдар. Иң беренче нигез салучыларның исемнәрен ишетү дә тулкынландыргыс. Башта Карамалы авыл клубында драма түңәрәгендә Султан Кунакбаев, Барай Сафин, Губайдулла Якупов, Тимер Бакыевтар шөгыльләнә. Уларның иҗат, артистлек шаукымы таралып, дәүләт статусын яклар өчен Галләм Галиев, Фаяз Вахитов, беренче хатын-кызлар Нәкия Алтынбаева, Айглау Ганиева, Газизә Насырова, Бикташ Калимуллиндар ялеп ителә. Режиссер дәрәҗәһендә Елизавета Сыртланова-Шляхтина килә һәм театр бик уңышлы эшләп китә. Иң мөһим вакыйга булып, театрның республика фестивалендә еңеп, бүләккә автомашина полуторка отуы аталган. Хуш елдары алдынан ул полуторка, ул инде бик зур бүләк була. Ул машина менән улар кайда гына йөрмәйдәр. Авылдан авылга, райондан районга, хатта күрше өлкәләргә лә йөридәр. Аяуһыз хугыш осыры. Ул елдарда халык үлемесле көндәр кисергән вакытта театр язмышыла кыл өстендә кала. Бар ирдәрдә фронтка алына. Театр утын хөндермәс өчен алышка катын-кызлар сыга. Собрание була. Шул йыелышта егетләр әйтәләр инде, бына кызлар, без һезне калдырабыз. Безгә һүз бирегез, вәгъдә итегез, театрыбызны хаклап калырга. Бына ул ысын булган хәл, вәгъдәме дип һорайдар. Һәм Зәки апай әйтә инде, без кызлар әйттек, вәгъдә. 7 кыз, курку белмәс 7 герой, кайгылардан, авырлыктардан канһараган йөрәкләрен устарына кысып, аслыкка, ару талуга, бешеүгә туңуга карамаенса, мизгелдәрдә һанамаенса, халык рухын, күңелен күтәрү юлында көрәшә. Безнең актрисаларыбыз үзләре ирдәр ролен уйнап, иң тәүдә теге ат биреп уларга авылдан авылга декорациялар ташыганда, шуннан һоң аттар да бөткәс, хыйырзарды, үгезләрне егеп йөргәндәр. Үгезләр булмаган чакта улар язгы ташкында ла бына үзләре егелеп, арбаларга төялгән костюмдар, сумадандар бит инде йөренек авылдан авылга гастрольләр менән тиенде. Һөйләшкән мәлдә әйттем инде.
әйдәгез үзебезнең театрның тарихы хакында бер спектакль эшләйек дип. Ғазиз еркелеріміз яу қырында ятып қалдық. Қыздар! Біз екі қыз вағдамызға тоғры болдық. Театрымызды хақлап алып қалдық. Әмма ғазиз еркелерімізді хақлай алманып. Екі қыз! Екі yıngın! Yetti kız indi. Kızlar, onga günlerine tiklem. Tiyatr tip yandılar. Teatrga hizmet ettiler. 2006 yılın 22 iyununda yetti kızın hungağı Zeki Akmerova bu fani dünyadan gitti. Bunlar yetti kızıydı. Угыш гәрәсәте үтеп киткәс, исән калган актердар кайта һәм театр бераз еңел булагандай була. Шундай ук фидакарлык менән илде тергеҙеү, күтәреү осорында артистлар юлда, гастрольдә була. Тәгәрмәсле театр күсмә тормошон дәвам итә. Мен 1956 ел театр өсөн яңа этапка күсү осыры. Яңы төзелгән нефтехимиктар галаһы Салават, интеллигенция вәкилләре халык һөюен яулаган коллективты үз яндарына ала. Ул вакытта театрды Ибраһим Әхмәров җитәкләй. Оның хатыны Зәкия Әхмәрова, улар кызлары менән Гөлшат апай менән бергәләшеп ошо калага күсеп киләләр. 2 ай, 3 ай буе гастрольләргә чыгып йөриләр. Балалары менән бергә йөриләр. Һәм менә шулай ук архив материалдар да бар, приказдар да бар. Ул хәзер кала театры. Ләкин махсус бинаһы, йорты, сәхнәһе булмай, баракта гына урынлаша. Бернисә елдан театрга магазин өсөн кулайлаштырылган йорттан урын бирәләр. Мына мин үзем Салават калаһына килдем 84 елда. Һәм һораным инде театр кайда ул дип. Миңа әйтәләр, кинотеатр Октябрь эргәһенә барһагыз, шул майданда Салават театры булырга тиеш диләр. Мин киләм кинотеатр Октябрь каршыһына. Йөрәйем бөтә мишен карап шул майдандың, әмма театр юк. Һәм шулай бер көндә килһәм, бер көтү артистлар магазин бинаһының тупһагында басып торалар. Мин каванып, йөгереп килдем инде. Мин әйтәм, мин бит театрда һезне эзләйем. Һез кайда, бинагыз кайда һуң һеҙҙең? Улар миңә әйтә инде, бына. Миңә ғәжәп күренде. Бер башта магазин, икенсе башта театр. Һәммә шулай булуына карамастан, театрдың кимәле бик югары ине. Ул Свердловский, Казандарда барып, бик зур репертуар менән дан казанып кайткан театр ине. Репетициялар бара, спектакльдар сыгарыла, калала театрды белүселәр юк диярлек. Ул бар. Коллективка ең һызганып яңа актердар да кушылган. Улар Гөлшат һәм Римза Язетдиновтар, Зөһрә һәм Рим Әминевтар, Венера Хасанова, Флюра Мустафина, Фәйзи Бәхтияров, Миндулла Идрисов, Ринат Ибатуллин, Флюра Музахитова, режиссер Халит Усманов. Салават театрында мен үстім, толдым. Ошо театрда мен 50 ел эшләнем. Йөзләгән рольдар уйнадым. Йөзләгән рольдар.
артисттар яштер, матурдар, Иршат агай Валиевтар, Файзулла агай, Римгалиш Баянов, Рафаэль агай, Бахтияров. Бахтияров агай, Файзулла Хизбуллаш. Шул тиклем матур актердар. Улардың уйнаган эштерин карап туру үзе нимә турайны. Главный режиссер Рафаэль Аюпов, Рафаэль Мухаммедович, бик талантлы режиссер. Риф ағайыңны шул кадар талантливый актер икәнен әйттеләр инде мирового уровня. Газиза Панасырова, Биктар Шагай. Bundan sonra kapıra bu tip. Bundan koyda bu kandar ular. Emir, sen bay gizlemede. Emir. Kadir. Ekemel işleyim. Hani? Koytan da. Kadir etti bundan. İleksilik bula bit. Neyinde ileksilik mıhıntı? Bitte kabahatlıklı şakirtler kişinden işte bir göçüler tukul mu? Bunlardan neyme kılananlar Kadir et mut kül terimine kilit. Нисек еңе ұят түгіл қарый. Қияфәтіңе қара. Ондай сенің несі барған қамажы қалаға. Көйіністер, күңел тетренүдәре һәм бәхетле мәлдәре, һыҙланыуҙары һәм уңыштары менән тәгәрмәсле театр гастролдарда яшәүен дауам итә. Премьера спектакльдәре Алмаз, Нефтехимик һәм башка мәдәниәт һарайҙары сәхнәләрендә уйнала. Ирдәр составы шул тиклем көчле ине ул вакытта. Лек Валеев, Вазыкашапыш Сайфуллин да каттылар. Беренче тапкыр, беренче юлын яхшы режиссерлар менән һәм коллектив, яхшы коллектив менән эшләй башлаган, шул үзе бер уңыштыр дип уйлыйм. Калала без уйнанык двористарда. Уйнанык ул әлбәттә. Ну, спектакльләрдә эшләйбез дә, план тултырра дип, 3 бригада менән сыгып китә торгайнык. Сәсү башланганда сыгып китәбез, ура урганда кайтып керә торгайнык шулай. Халык шул тиклем менә яратып йөри торгайны спектакльләргә. Югарынан киләүдә төрле шалтырап торган шумахудар киләһегез тыңлап тормак кабыр алайында шат. Ирдә кит. Агамалга кол хади файда. Халыктан билбә вакытта һаман бопор. Алла камбит, Алла камит. Камбит ул. Алла үдене үден ярдәм итгән бу буламы? Һәм үдене үден ярдәм ит булгас, сортыма кирәк буны юк. Камбитләр савытына. Талис фәргәлеләрем. Бәйлең алмаһын. Кайгылай бит киләлеп киткән булдың генә. Син Аллай тиеш түгел. Малың бар, хәлең бар. Салават дәүләт башкорт драма театры тарихында эз калдырган шәхестәрне бүген аклы-гаралы фотоһүрәтләрдән карап бәхетлебез. Директорлар Ибрахим Әхмәров, Марс Япаров, рәссамдар Сабир Галиев, Михаил Шнейдерман, режиссерлар Фәтхил Ислам Галәүддинов, Рафаэль Аюпов, Әнвәр Нурмөхәмәтов, Вазих Сайфуллин, актерлар Зәкия Әхмәрова, Рим Баянов, Галия Әмирханова, Рәйсә Сайфуллина, Риф Музахитов, Рафаэль Салиховтар. Артист булган кешегә нисек кенә булмаган артист. Тик режиссер гына оны дөрес юлга урнаштырып ибәрә ала. Вазик Кашапыч Сайфуллин, Әнвәр Нурмөхәмәтов и Ким Рауфович Надыршин. Вот улар театрда озак елдар эшләп, менә шул әлеге мактанудан түгел, народный артистлар булуыбызга зур көч салдылар дип әйтсәм ядык булмас. Ул вакытта театр бик уңышлы эшләп Дур спектакльләр куяйнык, куркмайынса. Үзебезнең зданиелар юк бит инде, уйнарлык сәхнәбез дә юк дигәндәй. Ай тотылган төндә кыю кызлар, бер мөхәббәт мыңгашык, йөзнәкәй. Безгә репертуарга кирип китүе бик еңел булды. Ничегрәк катылырбыз икән, Садыр Ислам туганым. Катыла торгасы, тыналырга турналай уңайсыз генә калды бит инде хәзер әйтеп ала. Тилләрдәге граждан Абдулгалимов.
Ашқаранла мәктәптілі мұлайын жүрдің дасыңа тұра келе. Қонықтың мы? Дүнияға қиялмай башқаның. Ярамайды қалым. Маташма. Оның қолында пылас, оның қолында хақам, оның қолында қырал. Айда, күпа күндіз, талаға. Талау түгел, гражданин Абдылғалиба. Талау болмайды. Таушалған афишалар, әле латын хәрефтәрендә сыққан белдерүҙәр, зәңгәр шәл, яш йөрәктәр, Ғалия Бану. Драматургтар Әсхат Мирзахитов, Әнғәмәт Нымбаев, Мостай Гәрим, Туфан Миңнуллин, Островский, Чехов, Розов, Айтматов, Шоу, Лорка, Софокл. 400-дән ашу сәхнә әҫәре. Йәл. Уларҙы видео яҙмала ҡарау мөмкинлеге бөтөнләй юҡ тиерлек. Репертуар ул ваҡытта бик бай ғына ине. Беҙ ул ваҡытта Ҡоставай ҙур гастролларға ла сыға инек. Ырымбур, Силәбе. 76 йыл хәтеремдә без Казанга бардык. 10 көнгә тип планлаштырып барғайнык. Бик уңышлы үтте театрдың гастроле. Шунан безне тагыла бер аҙнаға һорап алып калдылар. Бір мәлде үҙебеҙҙең районда, Ҡырмыҫҡалы районында гастролдә йөрөйбөҙ. Шунда зрительский конференция үткәрҙек. Бер уҡытыусы апай торҙо ла: «Рим, беҙ һинең ниндәй характерҙағы егет икәнеңде беләбеҙ, әйеме. Һин больше бында беҙгә килеп йөрөмә. Бындай кире образ менән әйбет. Ну, анда әллә Фәнил Әсәновтың Тулҡатын спектаклендә мин насарыраҡ колхоз председателе булып уйнағайным. Артист булған кешегә әйтәһе килә, шунан да юғары, шунан да ҙур баһа юҡ дип әйтәһем килә. Без буш залларға уйнағанды хәтерләмәйем. Мына «Ҡыйыу ҡыҙҙар» спектакле, коллектив спектакль бит инде. 12 тапҡыр беҙ уйнағанбыҙ химиктар дворецында. 12 тапҡыр. Анда талантлы артисттар инде. Ул бер шундай матур сыр булды ул. Артисттар шундай крупный, талантлылар, режиссерлар. Мына «Ҡыйыу ҡыҙҙарҙы» Лик Валиевич менән Вазык Кашапыч икеһе лә уйнанылар бер ролдә алмашлап. Икеһе ҡуйҙылар уны. Шушындағы халыҡның йөрөүе яратып, андағы образдар, типаждар, мына Музагитов уйнаған ҡазый, мәңге онтылырлыҡ түгел инде. Эйе! 11 йәшебеҙҙән йөҙөбөҙгә пәрҙә ябып, үҙ ғаиләбеҙҙә генә булһа ла, өҫтәл артында ашауҙан тыйып, шаршау эсенә ҡуҙығыҙ. Теләһәгеҙ остарҙың сифатына ҡатын ҡыҙҙы тиңләп, сәсе оҙон, аҡылы ҡыҫҡа тигән хурлыҡ билдәһен таҡтығыҙ. Теләгән саҡ ҡыҙҙарҙан көлөргә, теләгән ҡәҙәр өҫтөбөҙҙән көндәш алырға, һөйәркәләр тоторға, дин исеменән һеҙ фәтүә бирҙегеҙ. Етмәй торһон! Әлбиткәй! Улар үҙҙәрен бөтә ҡабаһатлыҡ төҫтәренә йыйып халыҡ араһында фәхеш таратып яталар. Улар үҙҙәрен Күҙ алды белән алған, һуңғы бүлтермәҫлек. Олығыз күҙ алды белән, олығызға бөтә халыҡ уятып, урам уйлап йөрөтөгөҙ. Ниһәйәт, 1992 елда театр үҙ йортон таба. Үҙ бинаһына инеү бәхетенә ирешә. 92 елда Гөлдәр Музафаровна менән бергәләшеп, Михаил Шнейдерман менән, ул беҙҙең баш художниковыбыҙ, рәссамыбыҙ ине. Улар менән мына беҙ 3 кеше театрды стационар итергә кәрәк дип йөрөй башланыҡ. Барҙыҡ Салават нефтемаш заводына. Унда коллективтың ҙур залында завод кешеләренең инде эшселәрҙең собранияһы булды. Һәм беҙгә һүҙ бирҙеләр инде беҙҙең мөрәжәғәтте тыңларға дип. Шул ваҡытта булған хәлде күрһәгеҙ. Унда мына завод
халыкта эшләгән халык, шунда йыелган халык безне дошман күреп, безгә нык ташландылар инде. Бына рәхмәт Салават Хөрмәт улы Аминев дигән үзебезнең министрыбызга. Ул инде безнең Евгений Константинович Бартенев дигән калабызның хуҗаһы менән берлектә безгә ошо әлеге театр йортыбызны алырга ярдәм итте. Бұл театрға бина яңырақ қана берілген, енді бұнда шул гүрләп эшләй башлаған вакыт инде, яшьләр кирәк, яшьләр килде. Бездән алда килгән яшьләр монда эшләйін, һәм без бергә эшләп киттек. Ул вакыттан слап та Салават театрының шаулап торган мына гөрләп эшләгән сагыйны. Ул вакытта мына олы буын артистлары, урта буын артистлары һәм яшьләр мына шулай әйбет. Актерлардың, коллективтің шул тиклем илһамлануы ошондай бинаны берүләренә. Ошонда спектакльдәр, репетициялар эшләп, улакта режиссер Вазик Кашапич Сайфуллин мин хәтеремдә әбиләргә ниетмәй спектаклен куйды ул. Баба юрлау спектакльдәрен куйды ошонда. Театрның яңы этабы башланды менә ошонда күсенү менән. Успокойся. Шул тиклем үпкәләтерлек. Нимә әйттем һуң әле миңа? Ну, ежели не ты была, так и скажи. Не я, мама. Мен түгел тиңдә куй, Фатима, кайым. Әйтте куй ахирет. Осы бардым театрға. Бізді нык яратып қабыл иттелер актердар. Фәрдина Касимовна сақырылған театрға шәурәкәйді қойырға Мөхәммәд Шабранғұловтың. Шулай конкурс иғлан етіп, менің кандидатурамды алдылар инде, мені нык яратып алдылар инде. Башмағымды 2 рет қойылды, 2 режиссер қойды башмағымды. Мен онда икенде ле сәрвәрді уйнаным. Biz kilgəs görüşəcək mənən Bədən Salavat teatrı, məşhur 2009 yıldan başlap indi konsertlər qoya başlana. Şol yerlərdən turğan ediklər mənən konsertlər qoya başlanım. Мен qoydum idi o konsertlərdə. O konsertlərdə ana 2009 yıl başlaydım. Mənə 5 illik kina toxtanım şəkildə. Театр эшмәкәрлегенә яңа һулыш биргән, үсешенә, репертуар сәясәтенә йогынты яһагандар билдәле шәхестәр Нәҗип Асанбаев, Олег Ханов, Наиля Сәфәрғолова, Зиннур Сөләйманов, Илсур Кадакбаевтар. Тегәрмәсле театрды стационар театрга әйләндерер өчен директорлар Марсия Паров һәм Наиля Сәфәрғолова күп күз, зур тырышлыктар һала. Актердар составы һәләтле яшьләр менән тулландырыла. Яңа күстәр театрга ышаныслы адымдар менән алга атларга булышлык итә. Театр яҙы фестивале оештырыла. Театр бинаһы булды. Ул 1992 ел. Һәм театрга бер кем дә йөрмәй. Халык килмәй. Салават ҡалаһы бит инде ул күбрәге урыс халҡы. Шунан һуң мин инде уйлап Марш Шәриповичка әйтәм. Әйҙәгеҙ ниндәй ҙә булһа берәй мәҙәни сара уйлап табайыҡ та, ошо театрға, Салават театрына юл һалайыҡ тим. Һәм ул әйтә, ә нимә уйлайбыҙ һуң? Мин әйтәм, әйҙә фестиваль үткәрәйек. Ул театр яҙы тигән фестивальды беренсе тапҡыр 1993 йылда уҙғарҙык. Һәм ошо фестиваль бик күп йылдар матур ғына дәрәжәлә үтте. Бер килгәндә
ең һыҙғанып, дәртләнеп, театр йондоҙо булып, театр примаһы булып Гөлсәсәк апай Шәрипова эшләй, Яҡуп ағай Шәриповтар, Рим ағай Зиязетдинов, Рим ағай Аминов, Зөһрә апай Аминовалар, Риза Макадеев, Рәйсә Сайфуллина, эйе, мына беҙ уларҙың быуынына беҙ эләктек, һәм уларҙан бына ниндәйҙер беҙ үҙебеҙгә өлгө алып, улар менән бергә ҡайнашып, ҡатнашып эшләү бәхете беҙгә әлбиттә тейҙе. Беҙҙең данлыҡлы режиссерыбыҙ Вәзих Сайфуллин үҙе, унан һуң Алик Закирович Ханов, Илдар Валеев. Яңы бөткән студенттар беренсе йыл эшләгәндә, ана шу ҡыҙҙар ни өсөн илайды, Вазифа Шәпши үҙе ҡуйҙы инде беҙгә генә. Һәм шунда бунда бик нисектер етди, үҙенә күрә фәлсәфәви тема. Унда шул уҡ ваҡыт беҙгә яҡын да, сөнки ул дөйөм ятаҡта бара. Мин артисттарҙың ниндәй мөхиттә йәшәгәндәрен үҙ күҙҙәре менән күрәһем килде. Улар менән һөйләшәһем, аралашаһым килде, яҡындан уларҙы беләһем килде. Һәм дә инде бына асыҡланды беҙҙең ярты театр йәштәр, улар театрҙан китеү ниәте менән йәшәгән дәүерҙәре ине. Ни өсөн? Сөнки уларҙың йәшәргә фатирҙары юҡ ине. Уны беҙ хәл иттек ҡаланың етәкселәре менән. Олег Закирович Ханов, Салауат театры сәхнәһендә ҡуйыласаҡ Туфан Миңнуллиндың шулай булды шул комедияһына музыка яҙымды һораны. Иртәгә туй тигене, уйландыр ала башланы бит әле. Шулай итеп, бына ошо спектакль менән минең ижадымда ниндәйҙер яңы бит асылды. Дорогая Анна Сергеевна, борон заманда мин һинең ҡәйнәм булам, Баламишкин дигән спектакльдәр эшләнде Салауат театрында. Салаватский театр — это тепло, ну и в творчестве тепло, и в каких-то человеческих отношениях тепло, без которых, наверное, все равно как-то сложно. Салаватский театр — один из организмов, который для меня очень дорог. Я в нем начал работать и, не знаю, грубо говоря, какие-то первые шаги делал. Я каждый раз туда возвращаюсь и это тепло получаю до сих пор. Репертуар яңыра. Яңылыҡтарға, замана драматургияһына иғтибар көсәйә. Яңы постановкалар ҡуйыла. Ул йылдарҙа гастролдәрҙең географияһы киңәйә, һәм театр республика сиктәренән сығып, Бишкәк, Аҡтау, Ханты-Мансийск, Ҡытай Халыҡ Республикаһына тиклем барып ҡайта. 20 йыл элек мин ошо вазифаны башҡара башланым, директор урынбаҫары булараҡ. Һәм беҙ Наилә Абдулхаевна менән ең һыҙғанып эшләй башланыҡ. Рәсәй буйлап турналар эшләнек. Театр ғаиләһенең ҙур юғалтыуы, уңалмаҫ яраһы баҡыйлыҡҡа иртә үскән талант эйәләре Рим Зиязетдинов, Риза Мәһәҙиев, Нәркәс Йомағужина. Улар туған театрҙарын үҫтереү юлында ал-ял белмәй көн-төн хеҙмәт иттеләр. Уларҙың исемдәре лә театрҙың яңы тарихы биттәренә алтын хәрефтәр менән яҙылыр. Бөгөн театр ул
Сәхнә ветерандары Гөлсәсәк һәм Якуб Шариповтар. Театрдың умыртка һөяге булган актердар Нәүфилә Якупова, Фатих Колгарин, Назгөл Исәнбаева, Гөлфирә Сәфиуллина, Рөстәм Фазылов, Мизәлә Кутушевалар, яшь һәләтле актердар Мирас Юмагужин, Радмир Дәүләтбаев, Рәмзия һәм Рафаэль Гайнуллиндар, Әмир Үтәбаев, Айһылы Улукманова, Револь Гыймалов, Гөлфинә Ибатуллиналар һәм әле асылмаган, яңа бүреләнгән генә һәләттәр Янгүзәл Халикова, Фидан Шаяхмәтов, Рәсимә Хайбуллина, Лилия Бикмәтова, Айнур Синаголов, Эльвира Ярмөхәмәтова, Нафиса Мазитова, Юнир Мансуров, Гөлкәй Хәсәнова, Артур Таджиддиновтар. Улар менән яшь, амбициоз, прогрессив, идеялары ташып торган баш режиссер Лена Нигматуллина эшләй. Байлык миңа әле кәмидә касыр иде, Байпар. Вот эти вот товарищи же не должны это все-таки услышать. Это же такая конфиденциальная больше информация, да ведь? Она же глупенько возьмет и скажет, мы спрятали под кроватью, да? Бүлдермәле. Булмайынды. Бүлдермәте. Мәйтәм, давай. Әтеге немети? Дүртәү берәүді қысаты. Дүртәү берәүді қыса? Аха. Біләң ме? Әлеге мәлдә инде мин театрга нык бәйләнгәнмен. Театр өсөн мин нык борсылам. Театрды үстергә килә, театр өсөн күп яхшы эшләр башкарга килә. Әлбәттә, без башкорт театры буларак, башкорт драматургларын, башкорт исемнәрен асарга тиешбез. Менә һуңгы эшләрнең бере ул Мөнир Кунафиндың хикәяһе буенча куелган Тогрылык спектакле, кешелеккә тогрылык хикәяһе буенча. Синең тормышыңдан китергә кирәк минем өчен. Иң күп тазалыгы миндә. Шулайдыр дип уйлагайнымда. Сәбәп һиндә генә булгас, хәлите булай бирис. Монда нимә хәлитәһең? Табиб кадр итеп әйтте, инең урлыгың атаһы. Синең тормышыңдан китергә. Юк, мәңге китмәй бирис. Мәңге китмә. Мин гомер буе мәңгелек мәхәббәт турында. Һәм шу хәләл мәхәббәтемдән ике сабый хакында хыялландым. Гаиләнең бөтен булмавы, бала булмавы бик зур трагедия бит инде һәрбер гаилә өчен. Һәрбер образды үзеңә кидереп карау, эшләү бик җиңелдән түгел инде әлбәттә. Мин балага яшәй алмаем. Дигән уятта бит кабул итмәйсә кидерис. Бу балалы йортта низит буласакмы? Ул минең балам булмый. Юк. Үз буласакмы, Идрис, үз буласакмы. Театр көндәлек тормышы менән яшәй. Хәер, театр өсөн көндәлек тә байрам. Яңа кызык әсәрҙәр, эксперименталь эштәр, матур премьералар эшләнә. Балалар, яшьтәр һәм өлкән тамашасы зауыгына ла тап килгән спектакльдәр. Әкияттәрдән алып, комедиялар һәм драмаларга тиклем барыһы ла куела. Ожмах тыны, Беруши, Идеүкәй, Гомер сәгатьтәре, Хыргылак, Тогрылык республика гына түгел, Рәсәй тамашасыларын һокландырган әсәрҙәр. Беҙҙең Салауат театры бик күренекле театр дип уйлайым, сөнки беҙ төрлө спектакльдәр, фестивальный спектакльдәр куеп, төрлө ҡалаларға барып ҡатнашабыҙ. Беҙҙең иң ҙур беренсе Фидан исемдә бәлки иң ҙур гастроль ул беҙҙең Чечняла, Грозный ҡалаһында Һырғалаҡ спектакле менән барып ҡайттык. В первую очередь я хочу выразить слова благодарности организаторам. Спасибо за приглашение. Награждается Салаватский государственный башкирский драматический театр за спектакль «Орка». И мы о ней с улыбкой вспоминаем. Анастасия! И мы о ней с улыбкой вспоминаем. Улыбка какая! Вот и промчалась осень золотая, и мы о ней с улыбкой вспоминаем. Уже висят на окнах домики и кормушки, и смотрим мы в окно на птиц, как на игрушки. А снег летает, пухом белым, моим любуемся совсем таким веселым. А снег на землю пухом медленно ложится. Мына Беруш деген спектакль сығардылар.
бір-екі инде. Оның режиссері Казакбаев Ильсур Юлаевич. Ямгігі мұна төмен қалахында 5-сі біліңізен юбилейный фестиваль болды деп әтірге болайны бұл спектакльдің. Лучшая мужская роль номинацияна бит икәүләп топ рольдар лайык булдык инде Мирас Юмагузин актеры менен. Бәләкәй генә театр булып калманык, дөресен әйткәндә, үдебездән көсебезне күрһәттек. Әлбетте фестивальға бару ул бик театргалы актердар өсүндө кубаныс, хынау һәм нинде генә фестиваль булмаһын, актердар бик әзерләнеп баралар. Спектакль фестивальгә эләгү ул ниндәйдер театрдың кыйммәлен күрһәтә. Шуға бұл яһәттән Ислам Салават театры бик күп фестивальләрдә булды. Коллектив Төркияле һәм Чечняла, Мәскәүдә һәм Яр-Саллала, Казанда һәм Төмәндә төрле фестивальләрдә булып иң яхшы театр, иң яхшы спектакль номинацияларында еңүсе була. Ердәштәр һәм Глумов спектакльдәре 2 тапкыр алтын битлектең лонг битенә эләккән. Һәр провинциаль театр ундай бәхеткә ирешә алмай. Афарин Салаваттар. Исәр. Мин һинең алдыңдан үлемеңде сығарам. Һин тешләшә. Ярам. Ишетә. Ярамый. Мына ел һайын ел актеры дигән премия бар инде. Уны театр бирмәй общественность бирә инде Салават калаһының. Ул толкынланып көтәләр артистлар. Сезон актеры билдәләнә инде. Безнең икебезгә алтын награда шикелле. Икебезгә алтын награда. Был инде зур баһа дип һанайбыз. Һин ынтылмайың бит инде менә ел алагында премия алам дип. Ул премия барыбер тамашасы бирә, эшеңә карап. Әлбәттә ул бик тә күңелде елата күтәрә. Әлбәттә гастрольдәр дә коллектив өсөн мотлак. Республика райондары һәм калалары тамашасыһы Салават театрын көтеп ала, яратып карый. Хәзерендә театр гаиләһе зур һәм бәләкәй бригадалар менән заманса яңа автобустарда елдерә. Салават театры шуннан мактаныла дип әйтергә кирәк. Безнең тамашачылар төрле милләт кешеләре. Һәм шулай булып китә, кайһы вакыт залда утырган халыктың 50% мәсәлән урыслар була. Алар шул период аша карайлар һәм менә күп кенә интернет селтәрләрендә аралашабыз бит инде. Һәм шул ук башка милләттәр Салават театрын бик мактап сыгыш яһайлар, ядалар бит инде. Салаватта гына түгел, гомумән без Өфөгә бик ишере Күмертау, Мәләвез, шул ук Сәлил тамакта театр, бер түгел 2 театр булуга карамастан, без бар унда ла бар сыгыш яһайбыз, шулай Гафурига ла барабыз. Елайыр, Зәнчура яктарына ла йөрибез. Салават театрының үзенең йөзе бар, Аллага шөкер, ул бит инде 90 ел яшәгән театр. Ул аягында нык басып тора.
Театр исендә Арлекин балалар театраль студияһы бар. Бұл студия эшмәкәрлегенә театр белгечләре һәм тамашасы зур баһа бирә. Коллектив берничә тапкыр халыкара һәм бөтен Россия конкурсында гран-при яулаган. Не надо сюда лезть. Воду здесь отравленный. Скоро все закипят. Біздің театр рус тілінде алып барыла. Балаларды профессионал артистлар менен бірге сәхнеле ойнату, ол башқаса түрлі, сүнки балаларға ла ниндейдер үрнек алу мүмкіншілігі була. Һәм олар, артисттар да балалар менен эшләп, ниндейдер яңы табышмы булып тора инде. Мне надо извиниться, попросить прощения. Что ж это прощение? Искупление. Если я найду... Арлекин студияһы үлгілі деген почет исемді йөртәйіндір. Бүгін олар шул тиклемдә актуаль темаға, шул тиклемдә социаль темаға бағышланган спектакльді күрһәттеләр. Тумаган балалар турасында, ашмаган хыялдар турасында. Балалар театраль студияһында эшләргә булып киттем. Бик тә оҡшай, балалар менән беҙ гел генә конкурстарда ҡатнашабыҙ, сығыштар яһайбыҙ театр эсендә лә. Сказки сбываются наяву! Сказки это не дело! Давайте проверим, она недоступна только нашему взгляду или нашей воли тоже. Вот это дело! Вот! Театр ул Софи туттары һәм сәхнә ялтырауығынан гына тормай. Театр ижади труппанан тыш алһыд-ялһыд фидакар хеҙмәттә булган мөһим цехтар, бүлектәр, белгестәрҙән тора. Уларһыҙ театрҙың йәшәйеше мөмкин дә түгел. Рәссам бутафорҙар, реквизит усталары, ҡуйыусы цех, сәхнә машинистары, яҡтыртыусы рәссамдар, тегеү цехы, костюмерҙар, тауыш операторҙары, тәржемәселәр. Уларҙы тамашасы күрмәй һәм сәскәләр дә бүләк итмәй. Әммә уларһыҙ бер сәхнә әҫәре лә тыуҙырыу мөмкин түгел. Административ етәкселек, бухгалтер, кадрҙар, администраторҙар, әҙәби бүлектәре лә театр тәгәрмәсенең айырылғыһыҙ механизмы. Бөтә эште мин тәүҙә ошондағы ҡала хакимиәте менән бәйләнеште булдырыу ине. Ни өсөн тигәндә, әгәр дә беҙ ҡала хакимиәте менән бәйләнеште булдырмаһаҡ, улар менән бергә тын алмаһаҡ, үҙең айырым бер ил булып йәшәп булмай. Ҡала хакимиәте башлығы Игорь Геннадьевич, уның урынбаҫары Алиса Викторовна бит инде, ул социаль бүлекте етәкләй бит инде. Ошо театрҙың проблемаларын улар аңлап, мына үҙҙәренең ярҙам ҡулдарын һуҙғандары өсөн мин үҙебеҙҙең театр коллективы өсөн уларға ҙур рәхмәтлемен. Беҙҙең администрация, беҙҙең етәкселек, беҙҙең артисттар өсөн барыһында эшләп тора, ярҙам итеп торалар. Һәм беҙҙе күтәреп, әйҙәп торалар. Әйе, бешай беҙҙең арабыҙҙа һәр бер актерҙың балалары бергә үҫә, бергә уйнайбыҙ, бергә йырлайбыҙ. Әсәләре уйнаған ваҡытта шунда беҙ бергәләшеп күңел асабыҙ. Бөтәһе лә тәрбиәселәр, бөтәһе лә ҡарашалар. Спектакль сығарылған ваҡытта барыһы бер ҙур көскә тупланып, аңлашып, ойошоп эшләйҙәр. Сөнки улар сәхнәгә, театр сәнғәтенә тоғро рухташтар, күңелдәштәр. Улар театр ғаиләһе. Театр минең ғаиләм тип әйтһәм дә миңә артыҡ булмаҫ. Сөнки мин бында йәшәйем, минең балаларым ошонда тыуҙы, ошонда үҫеп торалар, килеп торабыҙ. Спектакль уйнағанда ҡарашып торалар, бөтәһе лә. Һәм минең шатлығым да, ҡайғым да ошонда үтә тиһәм дә артыҡ булмаҫ. Театр бик ышаныслы ҡулдарҙа, бында бер буш ваҡыт юҡ. Көнө-төнө сәхнәнән төшмәйһең, гастроль, өҫтөнә гастроль. Шуға йәштәр бигерәк афариндар инде. Бүгінгі көндә актуаль тема булараҡ беҙҙең Салауат театрла ситтә ятып ҡалманы. Нимә тыуған ил нимәнән башлана тигән ошо лектория музыкаль концертыбыҙҙы балаларға күрһәтергә булдыҡ. Сөнки патриотик рухта уларҙы тәрбиәләү беҙҙең театрҙың ҙур төп бурысы. Расскажи про войну. Про войну? Про войну
Можно, конечно, и про войну. Мне бы не хотелось, чтобы вы пережили то, что пришлось пережить нам. Мальчик, дорогой мой, как хочу я, чтоб вернулся ты домой скорей. Дорогой сыночек, мне опять не спится. Все сердечко о тебе болит. Сколько лет война уже длится, и земля родимая огнем горит. Знай, если даже мы не вернемся, то вернется наша слава. Нам очень понравился этот лекторий, потому что он был очень интересным и познавательным. Актеры хорошо сыграли свою роль. И очень важно знать о героях Великой Отечественной войны. Режиссер и актеры очень подробно и реалистично описали события войны, все эмоции и переживания, и радость. Неплохая была музыка, очень подходила под спектакль. Все было замечательно. Салават Башкорт дәүләт театры һәр сак эзләнү, үсеш юлында. Эксперименттардан курыкмай, заманса стильдә, үзенчәлекле, көнүҙәк сәхнә әҫәрҙәре тәҡдим итә. Шул уҡ ваҡытта матур йолаларға, ысынбарлыҡҡа, тормошҡа яҡын халыҡ сандарын да онотмай. Беҙ быуындан күсә килешлекте беҙ һаҡлап ҡалырға тейешбеҙ. Шуға күрә менән әле беҙ коллектив менән һөйләшеп, нисектер бер-берҙе аңлап, саҡ ҡына беҙҙең йүнәлеште саҡ ҡына икенсе яҡҡа борорға тигән хыялдар менән йәшәйбеҙ һәм шуның өҫтөндә эшләйбеҙ. Ни өсөн тигәндә беҙ үҙебеҙҙең беренсе нәүбәттә башҡорт театры икәнебеҙҙе оноторға тейеш түгелбеҙ. Яңыраҡ көҙгөһөн битендә Әнеҡай менән Юлдыҡай спектаклен сығарҙыҡ. Артистарҙың үҙҙәренең ошо спектаклдә уйнауҙарына, шундай ҡәнәғәтлек кисереүҙәренә ҡарағап, беҙ мына ошондайыраҡ әҫәрҙәр сығарырға тейешбеҙ дигән беҙ уйҙа ҡалдыҡ. Әлбиттә, театр ул халыҡ өсөн хеҙмәт итергә тейеш, һәм халыҡсан булырға тейеш. Кызым, ҡатын, килен һәм улым, һеҙгә әйтер шул һүҙем. Юлдыҡайға бирәм, Әнеҡайҙы. Ҡулғанлы ҡулғанлыға үҙем! Һаҡланып ҡалыу өсөн милли театр булараҡ, әлбиттә, бына шундай ниндәйҙер перспективалы юл һайларға кәрәк. Ошо милли театрҙарыбыҙға ошо тарихта ни ҡәҙәр күберәк булып, ни ҡәҙәр күберәк тамашасы һөйөүен яулап, уларға мына ошондай оҙонлаҡ ғүмер теләгем килә инде. Театрҙың киләсәге әлбиттә бар. Бөгөнгө көндә уның роле бик ҙур. Ни өсөн тигәндә үҙегеҙ күреп тораһығыҙ, донъяларда төрлө ваҡиғалар бара. Һәм ошо тетрәндергес ваҡыттарҙа, әлбиттә, кешегә, халыҡҡа үҙенең күңелен ҡайҙалыр апарып, йылытырға кәрәк. Беҙҙең театрҙың төп маҡсаты кеше күңелен йылытыу, дауалау. Театр йәшәргә тейеш. Ул бит телде һаҡлаған берҙән-бер урын бит ул театр. Хәҙер мәктәптә түгел тел һаҡлаған. Бер ерҙә лә телде, туған телде һаҡлап булмай, тик театрҙа. Театр туған телде таҙа көйөнсә һаҡларға тейеш. Шуның өсөн генә булһа ла театр йәшәргә тейеш. 75 йәшлек ҡалала 90 йәшлек театр йәшәүе үҙе бер уникаль күренеш. 62% рустар тәшкил иткән ҡалала башҡорт милли мәҙәниәтен һәм телен һаҡлаусы театр булыуы икенсе уникаль күренеш. Ләкин тел айырмаһы театр һөйөүсе тамашасы өсөн бер ҙә ҡаршылыҡ түгел икәнен салауатлылар күптән иҫбат иткән. Салауат театры тамашасыһы күп милләтле, төрлө телдәрҙә һөйләшә. Великолепный коллектив, и мне хочется пожелать, чтобы это было очень долго.
90 лет театру – это уже очень взрослый, самостоятельный организм, который, в общем, довольно смел, с хорошей историей, и ее надо развивать. Я уверена, что так и будет. Бында мен 70-нче елларда студент булган еллардан йөри башлагайным. Хәзер инде бүтән гаиләм менән йөренем. Хәзер җиенсәрләрем менән мин үзем укытучы, улар менән бергә без яшь буынды тәрбияләүдә ифрат катнашабыз. Шуның өчен безнең театрыбызны төрле милләт халкы ярата. Коллектив талантлы, сәхнә уты менән янып торган төрле буын артистларын берләштереп, тәҗрибә һәм профессиональ кумарын кулланып, асык караш, күңел йылыһы, балаларса алсаклык менән иҗат итә. Тамашачыларыбызны көтеп калабыз. Рәхим итегез. Театр ныклы адымдар менән алга атлай. Киләсәктә һич шикһез масштаблы премьералар, зур гастрольдәр, шәп фестивальдәр буласак. Чөнки шундай максаттар куелган, пландар һыдылган. Димәк алда фақат еңеүҙәр көтә. Ундай фарста кеше